atá fáca, ceathar dosaí atá fáca a gan anseo, the Chomartas dawsar an Sean-nós a Oireachtas na Samhna, agus inis chuirigí fáilte rih an chéad amí ar eile, tá sé ag ceachtógainn faoi láthair as béal feirste Cuthbert Arutura. Ina chónaí, tá Cuthbert ina chónaí, tá sé na chónaí méal feirste is sa Zimbabwe, san Africa ó Rúthas, tháinig sé go héireann an 1993 anspéisiige sa chultúr Gaelach sa dawsa ar an Sean-nós, chomh maith leis sin déanann sé dawsa hip-hop, thosta sé ag fólam Gaeilge, chuig blianachain agus Gaeilge ar a halige. So, maithú Cuthbert. Wow, tá an dawsa ar a Sean-nós imithe idirnáisiúnta nach aontaach an rud é.